Wa ũmũnthĩ, na twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti, vala ĩlembeta ya Ũkamba yĩkwĩkwatĩw'a kũendeea na kũketha mũno kuma silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, ĩtina wa atongoi me kĩvathũkany'o kũkwata mwanya wa kwolootwa kwa ala mothũngũlũlwa myanyanĩ ya minista atetheesya kana CAS. Na ĩndĩ ala makwatie myanya ĩsu kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ Doctor Victor Munyaka, Anastasia Mwendo, Doctor Esther Mwĩa, Joseph Wambua, Makueni nĩ Adelina Mwau, kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Jane Musangi, Boniface Musambi, Paul Musimi, Stephen Mutua, na kaũntĩnĩ ya Ilovi nĩ Lynette Mwende. Twasonga na mbee, mwende mũsyaĩĩsya, twĩthi kaũntĩnĩ ya Kitui, vala MCA wa Nzambanĩ, Joseph Musyoka, waleana na maũvoo kana ve amwe ma ma MCA moleana kana mena thĩna na ngavana wa kaũntĩ ĩĩ, Doctor Julius Makau wa Malombe. MCA ũũ asya kana mbunge nĩyĩyũmbanĩtye kũthũkũma kwa vakuvĩ na ũtongoi kana silikalĩ kana executive nĩ kenda mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui akwate maendeeo ala maĩlĩte. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. MCA wa ward ya Nzambanĩ ĩla ĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, Joseph Musyoka nĩwaweta kana mbunge ya kaũntĩ ya Kitui ĩtaĩ ngwatanĩo na ũkava wa silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Musyoka nĩwaweta ala mekwĩsilya amemba ma mbunge ĩĩ ya Kitui ta mena ivathũkany'o na ngavana wa kaũntĩ ya Kitui nĩ nzeke. Aiongela mo ta amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nĩmakwatĩte kw'oko ngavana no kana kũsongya kaũntĩ ya Kitui na mbee kĩ-maendeeo. Ineno syonthe sya kũtw'ĩka ngavana no kũkwatĩthw'a kaũ nĩ ma MCA, lakini ona mwewe ngavana akakwatĩthw'a kaũ, mwana mbita ndakaelewa. Na nini ndio we? Kũkana ngoma nondo inyeke kawata. Ndio kono hii. Na kaka hata hii. Yaani nondo ĩla nũkĩkumya iya ya andũ ma Nzambanĩ moke makũne nyangutoka kwĩkũma. Ũndũ ũsu no ũtonyeke. Kw'oko kwĩthĩ kwete gavana kw'oko, yaana ĩũlũ wa yaana. One mbunge yonthe, vai mũndũ kũkwa gavana. Kĩu. Ningĩ tũnamũvũthũkĩthya maminista monthe. Twamũvũthũkĩthya ma CEO monthe. Na ĩndĩ mũvũthũkĩthya twĩ mũkw'o. Twĩ ũmwenda kenda tũthũkũme. Kwoou ti nenda kyene. Memba ũũ aweta kĩĩ kavindanĩ kala makwosanasya mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa wosany'a wa koti kuma wodinĩ ya Nzambanĩ. Syĩndũ ila twaneenesya syũo katika finance bill nĩ syĩndũ ila sikwĩthĩa sikya affect kana syĩthi kũya nzĩ kwĩana viasala maitũ, business permit, kũkatĩthya syĩndũ sya kanzũ, na kwĩthĩa decrease revenue ya kaunti yitũ ya Kitui. Na nĩtwaneenesya maũndũ maingĩ na ene nzĩ maumye mawoni, na maũndũ ala monthe moolota nĩmakwĩthĩa mevika ovisinĩ wa ngavana, na ĩndĩ makyũka mbungenĩ ya Kitui kenda tũmavĩtũkĩthye na twĩmaseũvya methĩe maĩlĩte andũ maitũ. Kĩla kĩvo nĩ kwĩthĩa na finance bill nzeo, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ ala mokũna viasala ti o mĩsyĩ, namo menomĩsya kaunti, kenda wĩse kwĩthĩa kaunti nayo nĩyatũngĩĩwa maendeeonĩ ala yatũa. Nzeke sya kwĩthĩwa na kaũ katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ syĩthĩĩtwe syĩvũthĩĩswe vanene nĩ amwe ma amemba ma mbunge ii meweta vai kaũ ũendee katĩ wamo na ũkava wa silikalĩ. Vena kaũ ũwetwa vano nza ũwetwa ũtevo wa kũimagine. Nĩenda kwasya silikalĩ kana ka assembly ĩĩ yaitũ tũthũkũmĩte nesa na ngavana na twĩ na kaũ wowote na mũndũ yoyote. In fact, we are supporting, tũendee na support manifesto ya ngavana tũthelate twĩse kwĩthĩa ene nthĩ nĩmathũkũma. Twĩ na mũuo wa kwĩkala nthĩ twambĩe kaũ, twĩ na mũuo wa kwĩkala nthĩ tũsyaisye andũ maitũ maendeea na ũthĩna. Ithyĩ nĩ maũndũ maitũ tũendee ũthũkũmaa na kũthũkũma nesa. Ũthũkũmi wa vamwe katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ wĩthĩĩtwe ũithingĩlĩlwa nĩ amwe ma atongoi ma mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya mwaitũ mbungenĩ ya katĩ na ya Senate KEWOPA nĩyavingũa mwolooto wĩ mwanya wa kwĩkĩa ngũa itumĩtwe nĩ mavundi ma kũu mĩtaanĩ na ndũanĩ ila me syĩkalonĩ sya mbunge kyumwanĩ kĩĩ kũsonga na mbee. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ yĩna kĩeleelo kya kwaka kĩ-ũkwati mavundi aa na kũkĩlĩlya mawĩa moo ĩvindanĩ yĩĩ yũmũ. Ala me kĩkalonĩ kĩĩ nĩ Seneta Olote Tabitha Mutinda, Veronica Maina, SOK Nyuri na Hamida Kibwana. Angĩ nĩ ayumbe Captain Ruweida Mohamed wa Lamu East, Rachel Kaki Nyamai wa Kitui South, Jane Kihara wa Naivasha, ndongoi ya Kilifi Gertrude Mbeyu na mũyumbe Mwolote Irene Mayaka. So urge that we support our local tailors around. Mine is made from a local tailor in Nairobi, and I'm very happy. She's Lona, and I have also Eunice, who actually support me in ensuring that we support the local industry. We want to buy more the African Maasai attire. We want to support so much, and we believe this will be also showcasing to the younger generation on following, because sometimes you look at sometimes how the dress code is, and the only thing sometimes you can do is to show the example of embracing what is African. Mimi naunga wenzangu pia kusherekea na kukuza vipaji vya mafundi wetu kule mashinani. Sisi Wabajuni wengi, percentage nyingi ya Lamu East ni Wabajuni. Wabajuni sana hatuvai vitenge, lakini sana leo nimebidi nishikane na wenzangu tuvae vitenge, lakini pia nimefunga hii hapa pia mjue bado mimi ni Mbajuni. Lakini sisi tunavaa kanga na ile mambo mengine, lakini sana yetu hayaoneshwi nje, yanakuwa ya ndani ndani. I've always done this before this challenge, so for me it's not a new phenomenon, and I want to encourage young people out there to also embrace African attire. African attire unites us. You can see on this presser we are both from Azimio, Kenya Kwanza, so we speak one language when we participate in such challenges. Women parliamentarians, we want to reach out to you and we are saying tunataka kuwapa kazi, na hii kazi iko upande huu, na tunawahimiza wamama wote wale wanaweza kuweza tusaidiane na wao ili tuweze kuimarisha hii industry ya kushona nguo. Hii ndo vazi langu rasmi la kisiasa ndani ya jimbo. Hakuna wakati utakuja Kilifi ukose nimevaa kitenge, kichwa hivyo na nguo ndefu hivyo. Kwa vile naishi katika jamii ya Wakristo na Waislamu, mimi ni Mkristo, lazima nifunge nywele, nifinike nguo kila kiungo, na ni heshima yetu. Ndio maana sisi wabunge tumesema tuenzi mafundi wetu wa pale mashinani kabisa. So we might look like we're being insensitive talking about clothes, but we want to tell everyone that the economy will revive on local industry. So anyone who is capable of buying something beyond, like a dress, please get out and participate in reviving the local industry. Na sisi tuwe smart vile tulivyo na nguo za kikwetu. Iwe ya Masai, iwe ni kitenge, iwe ni nini, angalau tuwe na kitu tutafanya ambaye haijafanyika, ya kujenga fundi na pia kununua manguo za hapa kwetu nyumbani. And we encourage all the other ladies, even in the corporate spaces out there, to also embrace this within this week as we look forward to celebrating the International Day of Women. And we are also calling upon even the local designers to come out, the local tailors, and everybody who is doing locally produced good necklaces, bangles, and everything that is built and made in Kenya, to just hashtag this week and post it. We will promote it, we support you, and we stand by you. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta twĩthĩa nova. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Tene, kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mwene mũsyaĩĩsya, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwathokya mwene kĩvĩla wa makundi ma ũtandĩthya Commonwealth Enterprise na Investment Council mbee wa kũvingũwa kwa maũndũ aa ma ũtandĩthya Africa wumĩlonĩ wa sua, the East African Hub, ũnĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Moneenany'a aa mena kĩeleelo kya kwaĩlya ũtandĩthya Kenya na ĩlembeta yĩĩ ya Africa wumĩlonĩ wa sua nĩwaĩlaa kwa kũthokya atandĩthya kuma kũndũ kĩvathũkany'o. How are you getting on? Very well, I must say. Twendee na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana mũũngamo wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kana nĩ kũthũkũma kĩla mũndũ vate kũvathũla o na ũmwe nũkũendeea. Asya kana silikalĩ nĩ kũvikĩa kĩla Mũkenya kĩ ũthũkũmi. Aneenie maovisinĩ make Harambee House Annex kwa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ekomanĩte na atongoi kuma isionĩ sya Nyamira kũneenea maũndũ ma maendeeo. Gachagua nĩwaisye ĩngĩ kana silikalĩ nĩkũthũkũma na atongoi onthe, o na ketha maumĩte ngalĩko yĩva ya ũteti. We want to move on as a country, and it is the intention of the president that we go together with the Kisii people. You know, he has been there countless times akijaribu kutafuta urafiki na uhusiano mzuri na watu wa Kisii, and that will continue. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Twĩkomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Kwa oyu, tiwa nesa.